Haste gwnangwi salbrumno Tipra Mothani phaisingtwi eba Tipra Mothani luajung bai kwrwng kwrwng Tiprasa amchairogo Greater Tipraland twi hojak panda tei bodol hamani pandarok khlaijagwi tongo. Abo hai kheno tini Sri Ramkhura ADC Village Subharam Chaudhary rwngnokni nokhlao kaisa panda khlaijakha. Aro manjakha EM Komol Koloi, MD Sodagar Koloi, District Committee ni adong Sonacharan Debbarma, manjakha David Murasing khobwi kubuni adongrok. Asalni pandao khungbar nukhungni khorok 16 voter Tipra Mothani bana romphaikha. Bubagra ki! Bubagra ki! Tipra Motha ki! Nai okra chakra rokno ang kisisa kok sawino ani kok mwthangnani bagwi chesta khainai. Karon sal Ekhe ba five family ni total voter, 16 voter, borok tini khabai bubai khaino, chini o Tipra Motha o hai khe ba voter thangwi phai tongo. Aboni bagwi Motha long live! Long live, long live! Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Phainai rokno chobani sengkrakno chwng bodol bodol lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Motha phainai sengkrakno chwng bodol bodol lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tiprasa ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tiprasa ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Motha phainai sengkrakno chwng lamsogo! Tini Sriramkhora ADC village, obo Asarambari Bidhan Sabha constituency kwlaio, Mungiakami sub-zonal. Tini chwng kaisa oro Greater Tipraland ni awareness campaign khaikha. Bubagrani kok khnaui chini Greater Tipraland ni sanmung ni kok khnaui Tiprasarokni 71 bosorni chobani laibuma rokno khnaui tini nukhung khungbani 16 voter BJP, CPIM tei IPFT yakarwi tini chini yaktwi Tipra Mothao Bubagra bai baksa Greater Tipraland ni chobao chwng bai tongnai, Bubagra bai tongnai, yapri baksa senai hai hwnwi borok tini takhuk song tini chwng bai phaikha, borokno chwng lam sogwi naharkha. Borokni loge bo chwng tongnai, borok bo haino chini Maharajani loge tongnai, chini Tipra Mothani loge tongnai, sukhe dukhe chaibo chaibo chini chobao borok tai nini chimi chwng borokno kha bai khu bai khe lam sogwi nakha. Hambai. Thikma khlainai, ang Sodagar Koloi jodi lama koroi tongkha khe, ano norok thikma khlainai. Oro chini da David Murasing tongo, bo jodi lama koroi tongkha khe, lukurokni thani khomota tongo, a netarokno suja khainani. Oro chini honorable EM tongo, o amchaino bachaui tini EM wngkha, bono jodi lama koroi tongkha khe, bono bo norok suja khlai mano. Bono bo lama kaham, lamao kwrak khe suja lamao norok himwi manai takhurok bukhurok. Boni bagwi ang khe sana muchungo takhurok bukhurok. Tipra Mothao Bubagra tongsak, Tipra Mothani khoroksa phano neta kuno sompor lama koroglak. Karon maji hamya hwnkhe kisi rung khulugo, phiyaba chini oro tabuk maji kaham, chini ha Bubagra soyong chwngno chubana bagwi, chwngno phiyokna bagwi, chwngno o hao kusung kusung nijini haono nijini sason khaina bagwi chwngno phan ri tongmani jorao chwng jottono chini uansukmung thansa, khuk baksa, khak baksa wngwi chwng pal khe himna nangnai. Boni bagwi phatar, phatar hani phaiwi chini bororokno, chini dopharokno orai porai khaina nainai a lukurokni kok bai norok kunu sompan lama ta korodi. Netarok bo haino, Tipra Mothani netarok bo haino lama koroya, ebong chini jara sadharon voter, jara sadharon jonogon tongnai, borok bo haino kunu sompan lama ta korodi hwnwi nongthani korbomung narwgwi bwskangni salo chwng dakti daktino chini Bubagrani netritwe, chini Bubagrani uansukmani bisingtwi chwng chini dophano dakti daktino phiyoknai, Greater Tipraland daktino chwng tubunai hwnwi o kok kwcharmung narwgwi ani o kisisa kok samani orono mwthangkha. Jotono khulumkha, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, khulumkha.